Ostatnimi czasy na rynku płytek ceramicznych pojawia się coraz więcej kolekcji wielkoformatowych. Przykładem jest choćby kolekcja OP 90 na 30 cm. Niektórzy mogą mieć obawy, że takie płytki mogą się nie nadawać do małych łazienek. Otóż chciałabym obalić ten mit, ponieważ właśnie duże płytki, umiejętnie położone, pozwalają nam na optyczne powiększenie tej przestrzeni. Jeżeli mamy do czynienia z przestrzenią zbyt wąską, wówczas zalecałabym położenie płytek w poziomie na ścianach. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z pomieszczeniem zbyt niskim, można je wyciągnąć w górę, układając płytki w pionie. W małych przestrzeniach powinniśmy postawić na przewagę jasnych kolorów i tylko strefy funkcyjne zaznaczać kolorem ciemniejszym. W przypadku kolekcji OP może być to kolor biały, natomiast w strefach funkcyjnych oczywiście baza czarna. Warto również pomyśleć o zastosowaniu dekorów strukturalnych, które bardzo pięknie odbijają światło i również optycznie powiększają przestrzeń. Pamiętajmy również o doświetleniu przestrzeni, użyciu najlepiej świateł LEDowych w kolorze chłodnym, jasnym. W małych łazienkach powinniśmy również pamiętać o utrzymywaniu porządku na bieżąco, czyli wszystkie małe bibeloty powinniśmy chować do szafek i pamiętać o tym, że właśnie małe przestrzenie bardzo lubią ład i harmonię. Ono sprzyja właśnie optycznemu powiększeniu przestrzeni.